Delhi ni dangerous goli ni kogoi tini ang thangai tongo UP o. UP ni full form ongkha UP. Thangporo lama gana o jilik jalak mikhumo haplok asai jang nugoi wansungmani oroni bororok sadu ongnai omoni bangai mikhumo jaya. Ulo saimangka o mikhumo sorni si omosai bua baimani pore kebutai salai liya. Omoni bagai lama kinara alangka omai mikhumo. Building saka o saya hanai seijak nugoi ang jor khai sangmani kuno saya ongoi ang saimangka o building ni bororok kok saya. Sanaijat building de nungno hanai rutungmani. Ulo aina ni building bisingo rechange khlaimani nugoi borok khorok jano bhiya mukhang phirungmani nukkha ang. Ani bokhorok teibo kharab ongkha jefro ang Fortis Hospital no nukkha. O hospital o 40 bosorni kom boyos ni rugi rok phaikangklai oroni doctor rok khikorogo injection dei thik khlai nogori roho. UP o jatpat ni problem building rok ni bisingo si beshi nukjakha. Sollai building milugoi para sanama ar jara sollai ya nokhe 10 ni tikhlai roho. Oroni jesek building tong joto o super test building o phai test khai payo. Aro certificate ro bu building 10 by tong nai ar bu building no colony tikhlai rohonai. Asuk building mang nugoi ani bokhorok ding ongkha hanai ang nogo phai pharuk rok bai guturgu khai salaikya tinini din ni khobor.